O, tov Zorqv Yietv laengz zingh mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic, yiem go yiem fatv, mv gunv yiem haaix norm deic-bung, laengz zingh taux meih mbuo mangc video. Yie mbuo maaih ziangh hoc ih hnoi bieqc siang-hnyangx hnoi, yie aengx tov gorngv deix waac cuotv naaiv YouTube bun taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Siang-hnyangx hnoi ih hnoi, yie aengx tov buang gitv taux meih mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic yiem go yiem fatv, maaih njien-youh, maaih baengh orn. Liuz meih mbuo yaac fih hnangv nyei haih zipv duqv en, zipv duqv fuqv oc. Laengz zingh meih mbuo bun taux yie mbuo maaih ziangh hoc yiem taux ih hnoi naaiv, taux yie mbuo YouTube naaiv. Liuz yie mbuo gengh laengz zingh camv haic meih mbuo mangc taux. Liuz yie mbuo yiem naaiv, yie mbuo maaih ziangh hoc, yie mbuo aengx oix zoux video bun taux meih mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic. Maaih haaix nyungc kuv fienx fai maaih haaix nyungc fienx nor, yie aengx zoux bungx faaux. Liuz meih mbuo duqv buatc duqv haiz nor, yie mbuo laengz zingh taux meih mbuo tengx jienv mangc, tengx jienv yie mbuo gapv hnyouv, gapv eix daaih bun taux yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh camv haic. Mv deix ziangh hoc longx nyei ziangh hoc bun taux yie mbuo hnangv naaiv nor, duqv gorngv waac buangh taux mbuo. Jiex mingh meih mbuo maaih haaix norm dorngx buatc yie mbuo zoux daaih, fai maaih haaix norm dorngx buatc yie mbuo zoux daaih mv horpc zuqc fai haaix norm dorngx mv yaauc nor, meih mbuo bun fienx comment ga'ndiev. Liuz yie mbuo haih mangc taux, buatc taux yie mbuo aengx zorc taux. Liuz hnangv naaiv nor bun taux yie mbuo jorm hnyouv nyei zoux taux bun taux mbuo mienh muoz-doic. Fih hnangv nyei laengz zingh taux meih mbuo tengx jienv jiex daaih maaih mv norm channel yiem naaiv nor bun taux yie gorngv waac duqv bungx fienx cuotv. Liuz aengx maaih taux meih mbuo maaih haaix nyungc oix bun yie hiuv nor, mbuo gunv bun fienx daaih, liuz yaac duqv hiuv. Liuz yie mbuo yaac duqv buatc taux mbuo, yie mbuo fih hnangv nyei. Yie mbuo laengz zingh taux naaiv siang-hnyangx hnoi, liuz yaac bun taux ndau nyei maaih diqv dien ziangh hoc bun taux m'sieqv dorn aengx gorngv deix waac cuotv naaiv YouTube bun mbuo mienh muoz-doic oc. Tov laengz zingh yietc zuangx muoz-doic camv haic, dongh wuov meih mbuo tengx jienv yie mbuo mangc yie mbuo nyei video jiex daaih wuov oc. Tov buang gitv siang-hnyangx hnoi mienh muoz-doic dauh dauh baengh orn nyei jiex hnyangx, dauh dauh maaih njien-youh nyei yiem oc. Dongh wuov yie mbuo zoux video jiex daaih, meih mbuo yaac tengx jienv yie mbuo mangc, yie mbuo laengz zingh meih mbuo camv haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh, nqa'haav hingv Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo oc. Laengz zingh haic camv haic. O, tov laengz zingh. Liuz meih mbuo haiz yie mbuo duqv gorngv waac fai buatc yie mbuo duqv cuotv naaiv, ih hnoi naaiv, yie mbuo gengh a'hneiv haic oix gorngv waac oix buangh taux meih mbuo. Hnangv yie mbuo yiem naaiv gorngv waac bungx faaux YouTube nor, mv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv duqv buatc nor, yie mbuo gengh a'hneiv haic. Hnangv yie mbuo duqv buangh jienv meih mbuo fai mbuo duqv buangh yie mbuo nor, yie mbuo oix zoux naaiv bun taux faaux taux yie mbuo noic mv duqv buangh taux meih mbuo, mv baac yie mbuo cuotv naaiv buangh taux meih mbuo muoz-doic, meih mbuo duqv buatc, duqv haiz, duqv hiuv se laengz zingh mbuo duqv mangc. Liuz mbuo duqv bun fienx daaih yiem haaix norm guoqv nor, yie hiuv duqv mbuo yiem haaix norm guoqv nor, yie gengh laengz zingh taux meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Ih hnoi nor maaih ziangh hoc, mv deix ziangh hoc gengh longx haic, yie mbuo duqv hnangv nor gorngv waac caux mbuo. Liuz nqa'haav laai meih mbuo gunv bun fienx daaih. Liuz mv deix ziangh hoc yie laengz zingh taux mbuo. Yie tov gorngv yietc mbuo naaiv. Liuz dieh hnoi mbuo maaih ziangh hoc nor, mbuo aengx gorngv jiex. Maaih ziangh hoc nor mbuo aengx duqv buangh jiex oc. Tov laengz zingh mienh yietc zungv mienh muoz-doic camv haic. Laengz zingh.